Kat sini berapa gaji sebulan? 4.000, 5.000 saja. Indonesia, Myanmar, Bangladesh, India maupun China adalah antara negara yang paling banyak dikesan masuk ke Malaysia. Kebanyakan dari mereka masuk ke Malaysia adalah kerana untuk bekerja di sini. Jadi, kenapa Malaysia menjadi antara negara pilihan yang sangat popular untuk warga asing ini? Jabatan Immigration Malaysia, korang pantau tak sebenarnya warga asing yang masuk sebagai pekerja kat Malaysia ni? Ini alasan kenapa Malaysia sering ambil pekerja dari Bangladesh daripada pekerja negara lain. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan Rizky Channel. Sebelum video ini saya mulai, macam mana kabar sahabat-sahabat semua? Semoga yang menonton video ini diberi kesehatan, dimurahkan rezeki, dipermudah dalam segala hal urusan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Mengapa ribuan pekerja asing terus berdatangan ke Malaysia setiap tahunnya? Jawabannya terletak pada peluang kerja yang masih terbuka luas dan harapan untuk memperoleh penghasilan yang lebih tinggi. Dari sektor manufaktur, konstruksi hingga perkebunan, kebutuhan tenaga kerja mendorong kedatangan pekerja dari berbagai negara. Bagi banyak orang, negara Malaysia bukan hanya tempat mencari nafkah, tetapi juga menjadi simbol harapan untuk mengubah masa depan dan meningkatkan kesejahteraan keluarga mereka. Indonesia, Myanmar, Bangladesh, India maupun China adalah antara negara yang paling banyak dikesan masuk ke Malaysia. Kebanyakan dari mereka masuk ke Malaysia adalah kerana untuk bekerja di sini. Jadi, kenapa Malaysia menjadi antara negara pilihan yang sangat popular untuk warga asing ini? Top 3 warga negara asing yang paling banyak menjadi imigran dan pekerja di Malaysia. Nah, jadi teman-teman, ini bukan untuk yang sudah menetap menjadi warga negara ya, tapi memang berstatus imigran ya atau pekerja. Nah, yang ketiga ada Nepal. Jadi warga negara Nepal ya itu banyak menjadi pekerja di Malaysia karena mereka dianggap orang-orang yang memiliki kemampuan di bidang security ya. Jadi mereka ini ya banyak membantu dari segi pengamanan ya, ada sekitar 400 ribuan orang Nepal di Malaysia. Yang kedua, Indonesia. Nah, jadi Indonesia ini ada sekitar per hari ini terdaftar itu 600 ribuan imigran ada di Malaysia. Jadi kalau ada 30 juta penduduk Malaysia, 600 ribunya itu orang Indonesia. Yang pertama, bisa nebak nggak? 3, 2, 1, Bangladesh. Nah, jadi ternyata Bangladesh ini banyak menjadi imigran di Malaysia. Hampir 1 juta ya, sekitar 900 ribuan orang lebih ya yang menjadi imigran pekerja di Malaysia yang merupakan warga Bangladesh. Nah, kenapa? Karena ternyata orang-orang Malaysia suka dengan pekerja dari Bangladesh. Mereka dianggap mau bekerja di sektor manapun, nggak pilih-pilih pekerjaan dan profesional, melakukan pekerja dengan baik, dengan jujur dan sebagainya. Nah, sedangkan ya Indonesia dulu harusnya peringkat 1, lebih dari 1 juta orang, cuman beberapanya udah balik ya ke Indonesia. Ini alasan kenapa Malaysia sering ambil pekerja dari Bangladesh daripada pekerja negara lain. Pertama, Bangladesh tuh punya suplai tenaga kerja gede banget. Banyak orang di sana yang siap kerja ke luar negeri karena susah cari kerja di negara sendiri. Kedua, banyak pekerja Bangladesh yang bersedia kerja di sektor yang kurang diminati warga lokal, kayak konstruksi, perkebunan, atau manufaktur. Ketiga, Malaysia punya kerjasama resmi dengan Bangladesh. Jadi, proses rekrutmen pekerja bisa lebih terstruktur dan gampang dikontrol pemerintah. Terakhir, faktor konsistensi. Karena udah sering kerjasama, perusahaan-perusahaan Malaysia jadi lebih familiar dan percaya sama sistem rekrutmen dari Bangladesh. Kat sini berapa gaji sebulan? 4.000, 5.000 saja. Halo bos, how are you? Aduh, Nama you siapa? Anis, Boleh cakap bahasa Melayu? boleh? Berapa lama you kat Malaysia dah? Lagi 10 tahun. Dah 10 tahun? Ya. Tak ada balik Bangladesh dah? Tak ada balik. Kenapa tak nak balik? Saya Malaysia okey. Malaysia kerja okey, itu tidur okey, semua okey Malaysia. Tadi yang tak okey? Tak ada okey, Bangladesh tak ada okey. Bangladesh yang tak okey? Tak ada. Kat sini berapa gaji sebulan? 5.000 saja. 5.000. 5,000 Hanat. 5,000 guys. Korang gaji berapa? 4.000.
4,000. Wih, Macam berapa jam kerja? 10 10 jam. 10 jam. 5,000 Ya, ya. Oh, okey. Saya nak kerja terus, saya tak rasa cuti mah. Jamal Luka, Polos juga. Ya, ya, ya. Pada akhirnya, Malaysia tetap menjadi salah satu tujuan utama para pekerja asing. Kalau kau jalan-jalan di Kuala Lumpur, kat mana-mana sahaja, dari kedai mamak kat Chowkit sampai ke kaunter pembersihan di KLCC, kau akan nampak satu corak yang sangat biasa, pekerja asing. Dan dalam banyak industri, khususnya pembinaan, restoran dan kilang, wajah yang paling kerap kau jumpa adalah dari Bangladesh. Ini bukan kritikan, ini realiti. Malaysia bergantung kepada lebih 2.2 juta pekerja asing yang berdaftar dan Bangladesh adalah antara penyumbang terbesar. Tapi bila rakyat Malaysia tiba di Jakarta, pemandangan itu berbeza sama sekali. Di Jakarta, pekerja di tempat pembinaan adalah orang Indonesia. Pekerja di restoran jalanan, orang Indonesia. Penjual kat pasar, orang Indonesia. Driver Gojek, orang Indonesia. Pembantu rumah, orang Indonesia. Kau susah nak jumpa gelombang besar pekerja asing yang mengisi sektor bawah ekonomi mereka seperti yang berlaku di Malaysia. Kenapa? Ini bahagian yang menarik. Indonesia ada lebih 270 juta penduduk. Malaysia ada dalam 33 juta. Matematik itu mudah. Indonesia ada tenaga kerja dalaman yang cukup besar untuk mengisi hampir semua lapisan ekonomi mereka sendiri. Malaysia tidak. Kita memerlukan tangan luar untuk tampung jurang itu, terutama dalam kerja yang rakyat tempatan sendiri kurang berminat untuk lakukan. Tapi ada lapisan lain dalam cerita ini. Di Malaysia, upah minimum sekarang adalah RM1,500 sebulan, berkuat kuasa 2022 dan dinaikkan semula kepada RM1,700 mulai Februari 2025 untuk kebanyakan majikan. Tapi pekerja asing dalam banyak kes menerima kadar yang berbeza bergantung pada sektor dan perjanjian majikan. Di Jakarta pula, upah minimum wilayah DKI Jakarta untuk 2024 adalah sekitar RM5,67,381. Bersamaan, lebih kurang RM1,400 hingga RM1,500. Hampir sama. Tapi kos sara hidup Jakarta dalam beberapa aspek jauh lebih rendah daripada Kuala Lumpur. Jadi nilai sebenar gaji itu berbeza. Ini yang ramai orang tak perasan. Bila kau makan nasi goreng kat Jakarta tepi jalan, harganya boleh serendah RM15,000 hingga RM20,000. Dalam ringgit, lebih kurang RM4 hingga RM5. Di Kuala Lumpur, nasi goreng biasa kat kedai mamak sekarang dah mencecah RM7 hingga RM10. Perbezaan itu kecil pada mata, tapi besar pada realiti pekerja yang bergaji rendah. Sekarang kembali kepada soalan asal. Kenapa rakyat Malaysia terkejut dengan realiti Jakarta? Sebab kita dah terlalu biasa dengan sistem kita sendiri sampai kita lupa ia bukan norma global. Kita anggap semua negara membangun ada lapisan pekerja asing yang besar dalam sektor bawah mereka. Tapi Indonesia, walaupun dikategorikan sebagai ekonomi membangun, mengurus tenaga kerja dalaman mereka dengan cara yang berbeza. Bukan sempurna, ada masalah pengangguran, ada jurang bandar dan luar bandar, ada isu gig ekonomi yang mencabar. Tapi sekurang-kurangnya, kau nampak wajah tempatan mendominasi setiap lapisan kerja. Dan ini buat rakyat Malaysia berfikir, adakah kita terlalu bergantung pada buruh asing? Adakah sistem ini membantu atau sebenarnya menyebabkan gaji tempatan tertekan? Ini soalan yang para ekonomis Malaysia sendiri dah lama perdebatkan. Pada akhirnya, Malaysia tetap menjadi salah satu tujuan utama para pekerja asing karena ruang kerja yang luas, kebutuhan tenaga kerja yang tinggi, dan harapan akan kehidupan yang lebih baik. Inilah yang membuat
negara tersebut terus menjadi pilihan bagi banyak orang asing yang ingin mencari kerja dan membangun masa depan. Apabila ada kata-kata saya yang salah, mohon dimaafkan. Dan sekian dulu video dari saya. Selamat berjumpa kembali di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.